Үтүө күнүнэн! Мин Алексей диэммин, мин аптаах киһибин. Уонна мин эйиэхэ билигин фокус көрдөрөбүн. Саамай аптаах, саамай дьикти уонна наһаа үчүгэй фокус. Фокус хаччыннан. Биһиэхэ хаччы баар. Ол хаччыны биһиги бүк тутабыт. Илиибитигэр Биһиэхэ хаччы эрэ баар уонна хаччыбытын бүк тутабыт. Маннык. Онтон маннык. Онтон тутабыт. Күүскэ да күүскэ кэлин хабабыт. Маннык гынабыт уонна кини цифрата уларыйан хаалар. Холобурдук. Тыллабыт даҕаны бу өттүттэн арыйабыт. Бытааннык арыйыахтаахпыт, оччо фокуспут табыллыа уоҕа. Кини аа-дьуо кубалый кубалый атын харчыга кубалыйар буоллаҕа дии. Мин саамай сөбүлүүр фокуһум. Болҕомтоҕо да иһин махтанабын. Биһиэхэ наада булуохтара. Икки кумааҕы хачча. Бу биир кумааҕы хаччыны ылабыт, секретнэй хаччыбытын уонна кинини биһиги бүк тутабыт тас өттүнэн. Ол аата бэйэбит өттүгэр буолбатах, холобура бу 5 тыһыынчаны көрөбүт. Манна кэргитэбит, өссө биирдэ уонна уже алларааттан бу маннык буолар. Бу онтон атын хаччыга кини эмиэ бу, бу баар. Чэ, холобура бу дьоҥҥо көрдөрөбүт. Бу киһи турар. Киниэхэ көстүбэт. Манна гынабыт, хаччы оһох диибит. Хаччыбыт бу баар диибит. Кини маны эрэ көрөн турар, кини бу, бу эрэ өттүн көрөн турар, маны көрбөт уонна фокустуубут. Кини эмиэ эмиэ тас өттүнэн эрийэбит. Онтон эмиэ тас өттүнэн Эп. Онтон дьэ биһиги манна уже умса эргитэбит. Дьэ, кини бу өттүн көрөн турар, биһи бэйэбит манна көрөбүт. Кини бу өттүн көрөр. Онтон кини манна көрөн турдаҕына биһи манна гынабыт. Оп бүрэн кэбиһэбит уонна фу диэтэхпинэ атын хаччыга булан хаалар. Уонна дьэ бу хаччыбытын биһиги билиитэ ылан кэбиһэбит уонна сэрэнэн сэрэнэн уонна бары көрдөрөбүт. Маннык хаччынан эйигини элбэхтик ыҥырыахтара фокус көрдөрөргө.